Eithan, dwi'n gwybod fe di'n siomedig a dwi'n siŵr bod y drisiau yn siomedig, ond oedd hi'n perfformio da gyn yr ogiau hyd o daeth. Oedd Paul oedd hi'n, da ni gyd i cytuno fan yna, oedd hi'n, wel, dim un ond perfformiad gorau am first half a second half, so y trwy gêm i gyd, tymor yma, ond da ni di gorffen y gêm efo dim pwyntiau, which sy'n really siomedig, a to'r hogia bach yn deflated yn diwedd o fanna, ond pan ti'n mynd i fyny yn gema, chi'n sgorio 2 gol da i dod yn ôl yn y gêm second half. A wedyn maen nhw'n deud, yr adag tîm mwyaf vulnerable yn ffwtbol di pan ti'n newis sgorio. Ac anffodus iddyn ni, pan chi'n sgorio'r ail na, da ni wedi concedo'n syth wedyn. Lle, oedden ni wedi cytuno fan'na, gan ni ddigon o profiad yn y tîm ma i just, y tro nesa da ni gael pêl, alla just clirio lanes ni i gael ni allan. Ond nath ni jyst unifeitio bach o pression ar yn hynna fan'na wedyn di concedio'r ail na. A wedyn y trydydd wedyn maen nhw wedi sgorio gan sy'n yn y ple. A wedyn da ni jyst i gael lot o cyfleon eto yn diwan ond jyst dim ar y dydd iddyn ni, dim di gael pwynt o gwbl. Faint o swystredig ydy o'n eithaf pan ti'n gael, pan mae'r tîm yn creu gymaint o cyfleon? A jyst mythu gael wedyn, maen nhw'n gael eich cyfle, hanner cyfle, yn gyrraedd i ffwrdd, ia. Dwi'n gael chdi lawr, wneud yn gael yr ogiau lawr, ta, jyst swystredig ydy o, ia? Ie, frustrating ydy o, achos da ni'n gwybod yn training, da ni'n neud yr symudiadau da ni'n neud yn y gêm, a da ni'n sgorio bob sio. Mae'r ogiau'n llawn energy, da ni'n bysyn yn training, yn edrych ymlaen i'r gêm. Ond dydyn, obviously, pan mae'n dod i gêm yn gwannol senario, yn deud ma'n mwy o pwysau, falle, ond na, dwi'n dyna di stori o tymor yn ei blwyddyn yma. A jyst gobeithio efo profiad yn y uwch yna i rannu ffyna gwella mwy o tymor yn ymlaen. Bob un gêm tymor yma, da ni wedi creu cyfleon against bob un tîm yma. Felly, da ni'n stryglo i sgorio gols ac creu nhw, da ni yn creu nhw. Ond jyst da ni angen ffeindio ffordd, fatha gêm adran y Bari, creu lot o cyfleon a di cadw clean sheet hefyd. Lle fama heddiw, da ni wedi chwarae well na beth nathon ni'n Bari. Da ni wedi colli 3-2 a mynd adre efo dim pwyntiau. Felly rhaid ni cymryd positives o bob gêm, fatha ni'n deud perfformiad da heddiw overall, bob part o'r cae di creu y cyfleon fatha ni'n deud, a rhaid i ni cymryd y positives yna i gêm nesaf erbyn TNS, which fydd yn gêm masif ar rofal. A sôn am y positives, gathen ni 2 gol da, do? Do, very well worked goal, fatha ni'n deud. Brad obviously di grando ar instructions achos nath nhw'n neud rhywbeth debyg yn erbyn TNS os dwytha, maen nhw wedi trio chwarae draws yn y cefn, sloppy play, a wedyn mae Brad wedi darllen ni a fair play, mae wedi mynd drwodd 1v1 a di sgorio, a mae wedi cael 1v1 yma dechrau tymor, a lle mae wedi mythu, so mae Brad yn gwella hefyd ac yn dysgu, mae'n gret o finish gan y fo fanna heddiw. A wedyn mae Brisi di rhedeg y channel eto, hyn oedd y pelin yn ei chwilio amdano, yn gwybod gan nhw bach o weakness lawr ar ochrau. Mae Brisi di gweithio'n galad, di cyrra'r bel, di cyrra'i ddyn o, a dyn di fatha shot cross ydi hi draws box, cos ti'n goron i pwar ar y 3G yma, neu mae pel yn boblo a mae'n dyslo, ond ffantastig o pel ac o dar yn methu felly. Ond just yn frustrating fath o'ch yn dweud, ni'n methu dal on i'r lead yna, ella bildio ar y lead yna, wedyn ni mynd ymlaen a gael y trydydd yn bedwyrydd. A tynnos da gyn y cofiamu sydd o, dwi'n meddwl, sy'n beth ydy o'n eithon, dwi'n gwybod, un peth o'r wrth dwytha ni'n colli oedd yn dal i gwyddi ar y rogia. Mae'n siŵr bod o'n yn helpu chi'r diwedd y gem, oedd? Dim, mae yn, Paul. Mae'n just yn mwy frustrating hefyd, bod yn dweud hwnna. So oedd arna ni perfformiad heddiw i'r fans am troi fyny wrth dwytha'n con yn sgil, lle nath ni golli'n drwm. Da ni wedi perfformio, dwi'n meddwl, ond da ni wedi gyrru adra efo dim pwyntiau ffaith, which hynna sy'n even mwy frustrating. Ond maen nhw'n ffantastig, Paul. 12th man, 13th man ac yn y blaen, maen nhw'n canu trwy gêm. A hynna sy'n gael ni dros y lein mewn ffordd efo lot o gema. Ond dwi'n siŵr fod gyda ni, sori Neth, dwi'n siŵr hefyd yn y gem nesa, efo Sintia Newid, dwi'n ei ddipyn y growd yna. Ydy hwnna'n gem sy'n edrych ymlaen ar hogia. Mae'n gem na i bwysio nôl o. Yndi, mae yn, Paul. Fatha oedden ni'n deud fyna, da ni wedi cyrra'n barod. Maen nhw wedi dropio pwyntiau eto heddiw yn erbyn Bari, mae'n Bari wedi cael result yna. So, da ni wedi cyrra Bari 2-0, a maen nhw wedi droi at TNS. Os o ddim rheswm i ni peidio gael result yn erbyn TNS, achos da ni wedi mynd o'n barod. Ond beth da ni yn gwybod yn dweud fydd hi'n gêm lle mae'n lot o gwaith galad. Ti'n gorau... Mae'n gêm lle ti'n checio sgwydda bod tro, achos mae symudiadau maen nhw'n neud just yn...
ti'n dadra gorffan y gem efo stiff neck bob sio yn erbyn nhw achos Ie. mae mor galad o hynna. Maen nhw'n gwybod lle i symud o gwmpas. Mae'r plan A, plan B ac yn y blaen yna. So, os nawn ni sticio i game plan ni, gweithio'n galad am y 90-95 minutes. Pan ddim, os am pwysan ni, nhw sy'n siarad mynd a Ceron League. Felly, oes fan y pwysan ni i trio mynd mwy uchel, da ni gallu i gael Europe slots na. Ond nhw sy'n gorfod ar rofal nos lun dros fil o cofis, swn i ddeud. Felly mae'n bwysig iddyn ni rhoi perfformiad ar ymlaen iddyn nhw. Gret. Diolch yn fawr chdi, Ned. Diolch yn fawr, Paul. Thank you.